Bueno, hola, estos son los ingredientes que necesitamos para realizar una chocotorta. Gramos de queso crema, una taza de leche, manjar o dulce de leche 400 gramos. Necesitamos 45 unidades de galleta. Bueno, en este paso mezclaremos el queso crema con el manjar, con los 400 gramos de manjar, hasta que tenga una consistencia, hasta que quede una mezcla homogénea. Mezclamos aproximadamente durante 3 minutos. Esto nos servirá para unir las galletas, es el relleno de la chocotorta. Aquí la mezcla ya va quedando homogénea. Untaremos en el recipiente donde irá la chocotorta una capa delgada de la mezcla que nos va a servir de base. Nos ayudamos con una cuchara para poder dispersarla mejor y una espátula. En el siguiente paso untaremos la galleta de chocolate en leche y formaremos una capa de 9 galletas y consecutivamente hasta llegar a 9 pisos de galleta, y este es el resultado final.